Zɔzɔ tɔxɛ do na tɔgbe kɔma ɖe atɔ̃lia kple eƒe nyɔnufia mama agbo. Kple be woawoe zɔ loo. Miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Ne míwɔ eya, míawɔ wɔna vi ɖewo do ŋgɔ ke ne wu akpa gbãtɔ nua, míakpe tsami. Ɖeko maɖe kuku na ame sia ame be mígbɔ yɔgbe sɔgbɔ gake hafi míadze wɔna ɖe sia ɖe gɔmea, míadze agbagba be míawɔ ɖe ɣeyiɣi dzi. Ne woyɔ ame ɖe ko ɖe, ne wɔ nuɔ ne yi ke wobe woatɔ ko atɔ ke mi míayi ɖe wɔna bubu dzi. Ta kamaya nukaka wɔba group miawoe zɔ lo. Ɛɛ egbe ɖe, nye kple miawoe minya ɖe. Aha, minya. Eye menya, woe menya. Mía kɔmɔnukpɔkpɔ ya akpe mía dada ɖeka woyɔ be Sista Mary Abotsi be wòava awɔ gɔmedze gbedodoɖa na mí. Ee, eɖe fu. Alo eƒe keme la, ee, ame yiwoe wɔ ɖoɖo ɖe egbe ƒe azã gã ya ŋu kpakple dumeviwo pete ƒe ŋkɔme le dza do na mi be miawoe zɔ. Egbe ganye ŋkeke tɔxɛ ɖe le abe hlasi dukɔ ƒe agbe me be míaƒo ƒu ada akpe na Mawu be gana míge ɖe eƒea me togbɔ be nukpekame ɖeka eve ɖewo meɖo teƒe ɖeke le ƒea ŋu o. Ame ɖewo dze ekli tsia nye kpakple wo mi le ŋusẽ me. Menye nye kpakple wo ƒe nuwɔna aɖeke yi o alo nyonyo ta ye o. Ta mídze anyi ɖe fi le susu gbãtɔ nu be míada akpe na Mawu eye míagabia Mawu ƒe amenuvenu na dukɔ le ƒe bliboa me. Míaga adi ga le wɔna ƒe akpa ɖe akɔ ado dukɔ ƒe ŋgɔyiawo ɖe ŋgɔ vevietɔ le etsiawo me. Eya ta eyi ke mídze anyia, enye ame yi ke anɔ ŋgɔ na egbe ƒe wɔna. Metsitre ɖe miaƒe ŋkume le fi le zɔzɔ do na mi be miawoe zɔ. Ame kewoe le kpɔm zi gbãtɔa, ɛɛ ŋkɔnye nye Wisdom. Amala ɖo tso alava nye ʋu didi. Ame ɖewo tsɔ nɔ yɔm be alava nye meyɔ. Ta ɖe sia ɖe ke tsɔ wu nugbe la atɔ ayɔ. Aa tɔgbe medo zɔzɔ na mi miawoe zɔ. Ɛɛ yevuwo nɔ nya ɖe do be a day like this is not common. Ɛɛ ame ɖewo tsɔ le azã kia la di be yewo ɖu. Ta ne nye kple wo míatɔ ke he le mía si mele be ne wa ɛɛ. Ava tɔ va xɔe le mía si akɔ dzoe yi ne kekeke woava nɔ ɖu la womagayɔ míaƒe ŋkɔ nɛ o. Gake mía pete míate ŋu awɔe wòanyo. Ta mía pete miawoe zɔ loo. Miawoe zɔ loo. Wode tsi na nɔvi be yae zɔ. Woma program na mí. Ɛɛ program yɛ ke le mia sia metɔ vovo na ke le asinye o. Gake tɔtrɔwo woatɔ nɔ tɔnye dzi. Ana nɔ dzadzra ɖo. Ee ta nye kple wo míawɔ ɖeka kple Sista Mary be wòawa gɔmedze gbedodoɖa na mí. Ta mabia tso mía bete gbɔ bubutɔe be míanɔ míaƒe afɔwo dzi na gɔmedze gbedodoɖa. Taflatse mí katã míanɔ tsitre nu na gɔmedze gbedodoɖa. Amen. Oh. Amen. Isaiah. Yo. Mi da kpe na míaƒe Mawu gã. Loko míaƒe te mínya be le nu sia nuwo gɔmedzedzea, Mawu ye nye gbã. Ete eya ta gaƒoƒoa de be ne míadze gɔme. Eya ta nye kple wò míatso ɖe míaƒe afɔwo dzi ɖe bubudede Mawu ta míakɔ dɔ ade asi na eya gɔmedzedzea ƒe Mawu. Akpe na wo le wò dɔ gã siwo nèwɔ na mí ta. Ne míawo mɔ dzi, míagbɔ Kalvari, wò ɖeka koe dze ku. Awo akpe na wo, akpe na wo loo le wò dɔ gã siwo nèwɔ na mí ta. Ene míawo mɔ dzi, míagbɔ Kalvari, wò ɖeka koe dze ku. Mawu amenuvela, Mawu dɔmenyotɔ, ŋusẽwo katã tɔ, le ŋdi ya míeda akpe na wò. Le ŋdi ya míedo wò ɖe dzi. Le ŋdi ya míede ta agu na wò. Míeda akpe na wò amenuvela, ewɔ mɔ ame yi ke kakplɔ mí to ƒe blibo ƒe mɔzɔzɔ me. Vɔ meƒo go mí o. Mí sɔ asi sɔ afɔ. Fofo le wò amenuveve me. Míeda akpe na wò gbogbo elabena mí sɔ asi sɔ afɔ le aƒe. Mí sɔ asi sɔ afɔ le gbe. Le ŋdi ya dzi le míaƒe dziwo dzɔ. Naneke mele míawɔ le ŋdi ya o. Nu yi ke míawɔ ya nye be míatsɔ akpedada na wò. Elabena le wo katã me míede dzesii be wòe wɔe. Menye amegbetɔ ye o, menye ŋusẽ ye o, menye gbɔgbɔ aɖeke ye o. Ewɔ Mawu gbagbe ye wɔe. Wò ame yi ke nye mía wɔla, wò ame yi ke nye ŋusẽtɔ, wò ame yi ke ɖo kpɔ le xexe kple dziƒo dzia, wò ame ame ya ƒe asie le míawo dzi. Míeda akpe na wò gbogbo. Míeda akpe na wò ɖe amegbetɔ ƒome ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Fiahawo ƒe agbe ta. Nunɔla le dukɔ la me ƒe agbe ta. Fofonye míawo míeda akpe na wò. Kawu gbã la míesɔ wò. Ke le ƒe ya mea, míesɔ asi sɔ afɔ. Míesɔ asi sɔ afɔ le wò Mawu gbagbe ƒe ŋusẽ me. Akpe gbogbo na wò lo. Bubu gbogbo na wò. Kafukafu na wò. Dodo ɖe dzi na wò. Subɔsubɔe míetsɔ lɔna. Ke fofo gaƒoƒo la ye nye si lo. Mebe wò ame yi ke nye gɔmedzedzea ƒe Mawu. Eyi ke ne míekpɔ le be ne míakpe wò. Eya ta le ŋdi ya míekpe wò fiawo dzi fia le ŋdi ya. Míekpe wò ŋusẽwo katã tɔ. Míekpe wò Mawu gã ɖe gbe bubu ɖo. Míekpe wò Mawu ƒe nu ame maƒo. Míebe zilatɔwoe. Ezilatɔwoe. Ezilatɔwoe. Woe nye ame yi ke ya nae hafi míawo míanɔ. Eya ta míekpe wò be wònɔ va xɔ ɖoƒe gbãtɔ. Míekpɔ be wò ŋutɔ nàɖiɖi kple wò ŋusẽ. Míekpɔ be wò ŋutɔ nàɖiɖi le wò ŋusẽ me. Eye nàva xɔe nɔ ɖe zi la me. Ɖiɖi kple wò dziƒowo. Ɖiɖi kple wò dziƒowo. Eyi wo ke ya nɔ azã la me kpli mí. Eyi wo ke ya dze gɔme kpli mí. Eyi wo ke ya yi dzi kpli mí. Eyi wo ke ya wu nu kpli mí. Míekpɔ le agbɔsɔsɔ me. Míekpe wo le agbɔsɔsɔ me be ne woaɖiɖi kpli wo le ŋdi ya be woava xɔe nɔ ɖe dɔ la gbɔ. Fofonye dɔ la le asiwò me lo. Ke míawo míegblẽe ɖe asiwò me. Eyi ke wò nya la gblɔ be teƒe sia teƒe yi ke Mawu viwo kpe ta ɖo. Ke Satana kple eƒe aʋahɔkawo hã wokpee ta hena ɖikadede. Fofonye ŋusẽ mele míawo si o. Ewòe nye míaƒe gbe. Ewòe nye míaƒe ha. Wò ɖeka ŋu koe míawo míeɖoa ŋu ɖo. Eya ta míebia wò gbeɖeɖe be neƒo gbeɖeɖe woƒe ta. Míebia wò Yehowa ƒe gbeɖeɖe. Míebia wò Dziƒoʋĩtɔ la ƒe gbeɖeɖe be neƒo gbeɖeɖe woƒe ta. Ŋusẽ ɖe sia ɖe yi ke aɖe gbe. Ŋusẽ ɖe sia ɖe yi ke aɖe gbe. Fofo míebia wò gbeɖeɖe be neƒo wo ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke dɔ la le asiwò me. Ewò ŋusẽwo katã tɔ. Wò dɔ va dze egɔme. Nàyi edzi. Míebia ŋutifafa. Míebia lɔlɔ̃. Míebia ɖekawɔwɔ. Elabena nya la na mínya be ɖekawɔwɔ mee ŋusẽ le. Eya ta míebia lɔlɔ̃. Míebia ɖekawɔwɔ. Míebia ŋutifafa. Míebia dziƒo ƒe tsi fatu. Míebia dzi fatu aɖe be neƒo enu ɖe ame sia ame ƒe dzi me. Be ne yi va fɔ ame aɖe kɔ ɖe dziwò, ame ɖewo ŋue ka o, axɔe fafa sɔŋ. Fafa sɔŋ, fafa sɔŋ. Fofo dɔla le asiwò me lo, wò gɔmedzedze dzi yi ƒe Mawua. Wò dɔ va dze egɔme. Yi edzi nàwu enu be nale nua akpedada geɖe eye míatsɔ ana wò to Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.